Napoléon Bonaparte. France, armée, Joséphine. Le 5 mai 1821. Le silence de l'Empire. Le tonnerre grondait sur l'Atlantique, comme si le ciel lui-même annonçait la fin d'un règne. Le vent battait les vitres de Longwood, et chaque rafale semblait porter les voix des champs de bataille. Austerlitz, Iéna, Wagram, des noms qui n'étaient plus que des échos dans la tempête. Dans sa chambre, éclairée d'une lueur pâle, l'empereur gisait sur un lit étroit. Ses mains, jadis faites pour saisir des empires, ne tenaient plus qu'un chapelet et un mouchoir trempé de sueur. Son visage, amaigri, portait les marques du temps, mais dans ses yeux demeurait encore une lueur, celle du commandement. Autour de lui, quelques fidèles veillaient en silence. Montholon pleurait, Bertrand priait, et dehors, la mer grondait, indifférente. Napoléon ouvrit les yeux une dernière fois. Son souffle était court, son regard perdu quelque part au-delà du mur, peut-être sur les plaines de France qu'il ne reverrait jamais. Il murmura d'une voix brisée, ces mots simples et immortels. France, armée, Joséphine. Un instant, tout sembla s'arrêter. Le vent se tut. Le monde retint son souffle. Puis il s'endormit, lentement, comme on referme un livre qu'on ne rouvrira plus. L'aigle était mort, mais son ombre, immense, planait déjà sur les siècles à venir. Les rois l'avaient vaincu, les nations l'avaient exilé, mais aucun d'eux n'eut jamais sa flamme, ni son nom gravé si profondément dans la mémoire du monde. Et tandis que la mer continuait de battre la roche, on aurait cru entendre, porté par le vent, le pas lointain d'une armée invisible, celle de ses rêves, de ses victoires, de son éternité. L'empereur dormait désormais, et sur son visage reposait une étrange paix, celle que ni la gloire, ni le pouvoir, ni les guerres n'avaient su lui donner. Son corps appartenait à la terre, mais son nom, lui, s'envolait déjà vers la légende. La France pleura, puis se tut. L'histoire, elle, continua de parler. Et dans ce silence, un murmure sembla traverser les siècles. Les empires s'effondrent, mais les rêves demeurent.